Timothy henga Paul lekhathot masa, bung 1, Salam thu. Chang 1, eihuhhing uva Pathen le kinepna Christa Jesu thupeh dungjuiya, Christa Jesu solchah Paul in. Chang 2, tahsana kachapa tahbeh Timothy henga, iPau Pathen le Christa Jesu a konin lungset le khotona chule lungmonna chunga umhen. Thuhil lhem hil gihsalna. Chang 3, Macedonia gama kache kona mi abang khat in thuhil lamdang ahil louna dingu le moh thusim chule tan theilou khanggui thu, hichun tahsana Pathen gouchinna lama phatchomsah tahseh a kinelna akonsah joh ahi. Chang 4, angaisah louna dinguva nahilchah theina dinga Ephesus khoa umin tia kangeh banga chu tua jong kati ahi. Chang 5, ahivangin thu kapeh lona pen chu lungtheng le ase apha hetna pha chule tahsan kichen tah a kon ngailut chu anei theina dinguva ahi. Chang 6, hichenga kon chun kimkhat akihei mangin moh houlimna lama avah koi tauve. Chang 7, athusei u le ahi monge tia atah tinau jong chu helou helin dan thuhil ahi nomui. Chang 8, ahin dan hi adol tah a nitpa ding chun aphai ti iheuve. Chang 9, ahinla dan hi mi chonpha dinga hilouva, dan sukeh thua nunglou, Pathen ngaisah lou, chonse ho, aboh ho, athenglou, pathat, nuthat, mithat. Chang 10, mi jong, pa le pa kikoi, mihem gu, mi jou, chule jouva kihahsel, hiteho chengse dinga, chule adang thuhil pha kicheh kale a chon aumle amaho chengse dinga chu kiphut ahi. 11, hiche hi pachat umtah, Pathen loupina kipana thupha keima eikivopsah dungjuiya ahi. Paul in Pathen hepina athangvah. 12, keima thahat eipea i Pakaiyu Jesu Christa chu kathangvah jinge. Ajeh chu aman keima ginchat uma eingaito a, alhacha eipansah ahitai. 13, tumasanga houtaitom kana hi a, abolse a kana pan a, suse hat kana hi jing vangin hepina kamu ahitai. Hitiho chu hetoh lou man le tahsan lou thua kana bol ahi jeh chun. 14, chule Christa Jesu a tahsanna le ngailut toh kithoa i Pakaiyu mi lungset chu hadima dimlet ahitai. 15, michonse ho huhhinga Jesu Christa vannoi leiset a hunga ahi ti tahsan umtah hi mi jousen sancheh ding doltah ahi. Hicheho lah a chu keima apipen kahi. 16, ahin tonsotna hinna dinga ama hin tahsan ding ho chun avettoh a, ajom dinguva Jesu Christan athohhatna chengse chu apipen keiya hi alahdoh theina dinga eihepi ahi. 17, tun tonsot leng kem theilou, mu theilou, chule Pathen khatseh ginna le jana chule aloupina chu atonsot atonsot khangin um jing hen. Amen. 18, kachapa Timothy, nangma tahsan neitah le ase apha hetna phatah neiya, nangma umchan ding thudol masanga kaseisa chengse chu, hiche dungjuiya chu phatah a gal nasat theina dinga, hiche thupeh chu nangma kapeh nahi. 19, abang bangin chuche tahsan le ase apha hetna chu apailhah jeh un atahsan kong u akeh gamtai. 20, amaho lah a Hymenaeus le Alexander chu taitomna akisin lhon louna dinga keiman Satan khutna kapehdoh ahitai. Pathen in athu ngailou ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.